Žabac Žogi. Žabac Žogi tužan je bio, jer se sa njime nitko družit nije htio. U svojoj kućici se od drugih krio. Često bi od tuge suze lio. Jednoga dana na vrata netko mu je stigao. Zbunjeno je gledao pa glavicu digao. Miš Srećko donosi dobre vijesti. Žabac si je od sreće želio sjesti. Pozvao je miš žabca da do potoka dođe. Lijepo ga je zamolio da sa njim pođe. Žabac je pristao. Od sreće je tako maleni zablistao. Pored potoka žabice su bile, dobre, drage i mile. Žabice su se sa Žogijem družiti htjele, pa su kolač fini sa njim jele. Žabac Žogi sretan je bio, jer se napokon sa nekim podružio, a miša Srećka pozvao je na čaj. Nije li to lijepi i sretan kraj?